My name na Uwa. For this video, I wan talk about our brother, one Africa boy from Guinea, 23 years old, wey kill himself for Torino. So according to the news wey I read, now I wan explain. But if na your city e for happen, and you know the person wey e happen to, you fit still tell us how e take happen. So my own, the news wey I read, now I wan explain so. But the reason wey I wan talk this story no be because say wetin happen around. The reason wey be say the boy kill himself to advise people, na make me wan talk this story. So this boy, according to the news wey I read, na from Guinea. So they say, and e no get document for Italy. They don first tell am, they don tell am say make e comot for Italy. So wetin happen? E come dey inside supermarket. According to the news, they say e make attempt to thief person phone. So this group of people, this group of men come follow am comot from supermarket, they insult am, they use bad words for am. For there, they carry stick, carry iron stick, try to dey beat the boy. And these people na men, one dey 28 years, one dey 39 years, and one dey 44 years. So na men na really beat this boy. They beat am, beat am. People for neighbors come dey shout, dey cry, make they leave am. So as they leave am, they come run comot. So they come rush the boy go hospital. The boy spend about 10 days for hospital because he suffer many injury. They injure am well well. So as they discharge am from hospital, the boy go house. After some days, the boy come kill himself with bedspread. Wetin dey spread? He carry bedspread, take hang himself. He come kill himself. So I believe for wetin I reason why this boy kill himself na because say e dey fear say they go deport am since e don dey illegal for the country, and maybe secondly the shame and everything. And this thing first happen to one of our brother for Italy, our Nigeria brother, be say he kill himself because say he no get documents, they give am reject and all that. So the reason why I dey talk this story now be say our brothers and sisters, if you no get document for Italy, you dey illegal for Italy, they give you fallo di via, no be end of the world. Because if you kill yourself, e no go make the document come. Because when there is life, there is hope. Because wetin make me like Italy well well, if they give you fallo di via, they no just mean say they go just carry you that moment, carry you go deportation camp, go deport you. If they no see you for bad place, you no do bad things, e no go quick them hold you. Na when you come dey put your hand for wetin no good, you dey fight for street, they don dey arrest, na there go come lead to quick deportation. If you no get document, you get fallo di via. There are other ways, other ways dey wey be say you fit take get document, because Italy dey change laws every day. Thank God say those people wey be say you get 6 months document or something, if you dey renew am, you fit use am still work. But if you get fallo di via, you marry, you born pikin, most times that pikin fit give you document if your partner dey work. The pikin fit give you document. E get some cases you take lawyer, document go come, because Italians, they dey like children, they like people say you build family. So that opportunity say you get pikin, you get family, you dey live well, you no get bad case for ground of illegal thing, of things wey no good. E dey make them dey give person document. So make una no forget, people wey you dey see today say dem dey ride car, they don first, so most people don first sleep for train station. People wey you dey see today say they get carta soggiorno, they get passport. Some first dey Italy illegal, carry fallo di via without document. Na patient, na time, small small things go better. You never get document today, no mean say you no go get tomorrow. Things fit change. You fit see woman wey just marry you now, go give you document. You fit see oyibo wey just marry you now, go give you document. You fit born children, you go get document. So other ways dey dey. And if people wey you dey see today say, oh, this one just get big car, e first suffer, e first go through stress for abroad. Person wey see today say e just get passport, e don get 5 years document, or e don get carta soggiorno, e first dey abroad illegal. They fit first dey abroad say they no get document, but with time, things go change. Because for this life wey we dey so, taking your own life, killing your own self, e no go change anything. And na for Bible we talk am say na sin. You commit sin because you take life wey God create. Na sin you don commit, and you go still commit sin in the sight of God. So make we try our best. Taking our own life no be the solution. If you dey hear, see this video today, you no get document, or dem dey give you reject, or dem never still give you, dem give you 6 months, no lose hope. If you no dey fear deportation, highest dem go deport you go Nigeria, or you go deport you go your country. But if you be say na from there na God want for create opportunity for you. Because if you see people stories for this life, e go give you courage say when there is life, there is hope. Dem say dem get document, dem get passport, dem get carta. But the problem wey dem get, e fit worse pass the one wey you get, say you no get document, because e dey everybody body. No be the one wey dey affect this one na im dey affect the other one. E fit be say these people sef, dem get passport, dem get terminal illness, mean say illness wey be say e no get cure. Doctor come tell am say you go die so so and so time, but dem still get patience, dem still believe in God, dem still get hope, dem no kill theirself, because for this life e dey everybody body. So no because of say you no get document take your life, or because say you attempt to thief something take your life. Benin say aye were poison, because when there is life, there is hope. No kill yourself.